Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 23. Señor ta mi wardador. Señor ta mi wardador, mi n'tin falta di nada. Den kunuku di yerba bèrdè e ta pone mi sosegá. E ta hiba mi na awa trankil pa mi bolbe haña forsa. E ta guia mi den kaminda drechi, fiel na su nòmber. Maske mi pasa den e kloof di mas skur, mi n'tin miedu di nada. Abo t'ei ku bo garoti i bo baston, ta nan ta mi amparo. Bo ta drecha un mesa pa mi den bista di mi enemigunan. Bo ta hunta mi kabes ku perfume, mi beker yen ta basha afó. Sí, bendishon i bondat ta kompañá mi tur dia di mi bida. Lo mi biba den kas di Señor henter mi bida largu. Salmo 23 ta un salmo hopi konosí den kua nos ta komprondé ku no tin niun otro ser pero ku no ta Señor ku ta nos wardador. Dios ta protehá nos, Dios ta mima nos, Dios ta kuida nos, Dios ta guia nos, Dios ta warda nos. I ta p'esei ta importante pa nos habri nos kurason pa Dios, anto pa Dios por yena nos kurason ku tur kos ku nos mester. E ta hiba nos na awanan trankil. Awe mi ke pidi bo pa bo traha un lista di tur lokual ku bo tin gana pa bo por yega na dje. E ta bai hiba bo na esaki. Anto konfia Dios den e proseso pa e guia ku e ta bai duna bo. Dios komo wardador ta guia bo den skuridat. E ta guia bo den e lus pa bo por yega na e lus. Pasobra hopi bia nos ta biba den e skuridat, nos no ta mira i nos no sa ki ta pasando rondó di nos. Pero Dios ta bai hiba nos n'e lus. Anto ku su lus e ta bai guia nos i hiba nos kaminda nos mester ta, n'e awanan trankil. Ta p'esei skibi bo lista, e lista di tur lokual ku bo ta deseá pa bo yega na dje, i asina ei Dios lo bai lusa esaki pa asina ei abo por yega na e lokual ku bo tin ku yega. Dios bendishoná bo.